Pujilah Tuhanta e, Dibatanta si erkuasa. La ersibar kuasana, liasna enggo tetap. Marilah kita kerina sipuji Tuhan bas geluhta, mbelin kekelengenna banta kerina. Mari sibenaken kebaktinta ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 365, si endeken ayat 1 ras 2. Kudahi Kam, Tuhan Dibatangku, kupenangki totoku man bandu. Kukataken bujur erbangga ukurku, i bas ngaloken perkuah atendu. Enggo tangkas peratendu bas geluhku, bujur, o Bapa, enggo malem ateku. Kupuji Kam, Tuhan Dibatangku, alu rende kupuji gelarNdu. Riahna ukurku i bandu, Tuhan, bas ngaloken keleng atendu, Tuhan. Enggo tangkas peratendu bas geluhku, bujur, o Bapa, enggo malem ateku. I bas gelar Dibata Bapa si enggo nepa kegeluhen doni enda alu mehuli, i bas gelar Jesus Kristus si erkuasa mpepalem kula ras tendi manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken kepentaren guna njagai kegeluhenndu. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Kubereken man panganndu kasa sinuan-sinuan si erbuah i babo doni enda, ras kerina batang kayu si erbuah si lit sinuanna i bas buahna. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 395, si endeken ayat 1 ras 2. Sipujilah Tuhanta e, Dibatanta si erkuasa. asa kerinana. E maka kerajang jelma mehuli jadina. Marilah kita kerina sipuji Tuhan bas geluhta, mbelin kekelengenNa banta kerina segedang geluhta. Seh kita ku bas ngoge Kata Dibata bagin si pemena si ibuat i bas Epesus 5 ayat 1 seh 5. Bagenda Kata Dibata iogeken kami man banta kerina. Nggeluh i bas terang. Erkiteken kam anak-anak kekelengen Dibata, usihlah Ia. Geluhndu arus erpalasken keleng ate bagi Kristus enggo engkelengi kita, dingen ngendesken kesahNa man gunata. Ia enggo mpersembahken diriNa jadi persembahen si merim si ngena ate Dibata. Erkiteken kam anak-anak Dibata, la patut terjadi i tengah-tengahndu erlua-lua, erlagu la mehuli ntah pe merangap, ibelasken pe ola. Bage pe la patut ibelaskenndu cakap caram, cakap si lang-lang ntah pe cakap si kemali, tapi pujilah Dibata. Perlu ietehndu maka kalak si erlua-lua, kalak si erlagu la mehuli ntah pe kalak merangap, merangap bali kap ras nembah man berhala, la dat bagin i bas kinirajan Kristus ras Dibata. Seh i jenda pengogen Kata Dibata si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Seh kita ku bas nengkehken Kata Dibata, ope denga si dengkehken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, Bapa si mada kegeluhen kami. Ermengkah ate kami dingen ngataken bujur kami man bandu, i bas iberekenndu denga kegeluhen man kami, dingen tetap Kam memelihara kegeluhen kami. Ajar kami tetap ernalem erpengendes ku Kam, sebab e me biak si maba kejuah-juahen man kami. Erkiteken kami nggantungken diri kami man Tuhan, em si maba kemalemen ate man kami. Palasna e me kap katandu si kentisik nari idengkehken kami, KesahNdu si Badia si pengasup kami guna ngangkai dingen ngantusisa. KemahenNdu si dem kekurangen enda pe, pakekenndu ia pengasupNdu ianehken kataNdu sentudu ras peratenNdu. Ngerana Kam Tuhan, kami kerina enggo sikap megikenca. Bas Kristus Yesus kami ertoto. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, si jadi bahan khotbahta i bas Minggu Kesehaten enda, ibuat i bas Kitab Bilangen. Kitab Bilangen 11 menaken ayat 31 seh kari ayat 35. Bagenda Kata Dibata iogeken kami man banta kerina. Tuhan mereken mbue leto. Jenari ibahan Tuhan me angin rembus. Ibaba angin e leto i lawit nari ergun-gun seh 1 meter ganjangna i babo taneh. Cinep ia kerina i bas ingan erkemah e ras i sekelewetna seh piga-piga kilometer ku tep-tep penjuru. E maka i bas gedang-gedang wari e, gedang-gedang berngi terus ku bas wari si pepagina, kalak Israel kuskas nangkap leto. La lit sekalak pe si pepulungsa kurang 1.000 kilo. Ierapkenna i sekelewet ingan erkemah e guna ngkerahkenca. Tupung melala denga daging si man panganna, merawa Tuhan man bangsa e, janah ipeturahNa pinakit engkenai nterem jelma i tengah-tengah bangsa e. Ingan ndai igelari kuburen kalak rangap, sabap i bas ingan e ikuburkenna kalak si rangap man daging. I bas ingan e nari bangsa e miser ku Haserot, janah i je ibahanna inganna erkemah. Seh i jenda pengogen Kata Dibata. Mejuah-juah man banta kerina. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Adi siperdiateken kitab Bilangen enda, enda engkai maka ikataken kitab Bilangen, je sebabna lit dua kali icatatken kerna bilangen sensus i bas bangsa Israel. E banci kari sinen i bas pasal 1 ras pasal 26. Janah adi sinen sebagian besar isi kerna kitab Bilangen enda, e me kap kerna pengalamen bangsa Israel selama ia mengembara i padang gurun. E maka di bas kitab Ibrani, Alkitab bahasa Ibrani, kitab enda igelari di padang gurun nge, sebab i jenda pengembaraan bangsa Israel sanga ia i bas padang gurun. E maka lit me ciri khas si ciri utama i bas kitab Ulangen enda, bagi si ikataken ndai, ciri utamana enda kerna menyataken alu jelas engkai maka bangsa enda la minter seh ku taneh perjanjian e. Harus ka 39 tahun lebe ia mengembara i bas padang gurun. E ituriken i bas kitab Bilangen. Deba nari kerna ciri khas ntah pe ciri utama si lit i bas kitab Bilangen enda, e me kerna keluhen. Adi sinen kari berkali-kali icatat i jenda kerna keluhen ketidakpuasen bangsa Israel. Termasuk pe si jadi nats khotbahta i bas wari si sendah. Enda me salah sada arah hasil jungut-jungut bangsa Israel. E maka adi sinen i bas mingguta minggu kesehaten. Uga ndai temata babasa kari kita e me kap biak si maba kejuah-juahen. Kuakap kerina kita enda pasti metedeh nge ateta mejuah-juah. Kerina kita i bas nggeluh i doni enda perayakenta uga gelah dame, malem ate, em si igelari kejuah-juahen. Tapi apakah selama enda i bas kita ndalanisa enggo me biak kejuah-juahen e si dalanken, ntah justru berbanding terbalik si mahanca kita mejuah-juah? E maka erlajar kita arah kitab Bilangen enda. Ndai kitab Bilangen enda ituriken e sanga pengembaraan i bas padang gurun. Situhuna, banci nge mengembara i bas padang gurun pe mejuah-juah, artina pengembaraan di padang gurun itu membawa sukacita, kemalemen ate. Tapi adi siidah bas bangsa Israel, justru sebalikna. La kepe mejuah-juah biak si lit i bas ia. E maka adi sinen ndai i bas Bilangen 11 ndai, enda tupung bangsa Israel piga-piga wari denga ia berangkat i Sinai nari, e maka lit i je adi ituriken i bas ayat 4, i bas perdalanen e lit je piga-piga si lanai lang-lang kerincuhna ia man daging. E maka e erbahanca bangsa e enggo jungut-jungut. Adi erlajar kita arah si enda, situhuna amin pe bangsa e mengembara di padang gurun, pemeliharaan Tuhan itu cukup. Engkai maka cukup? Buktina makanan dicukupkan, mungkin la bagi si nisurakenna, isediaken Tuhan nge man bana manna. Tapi dia tidak puas dengan pemeliharaan Tuhan. Lang adi sinen ka pe ayat sebelumna, adi tupung suari melas ibereken Tuhan ka nge embun si nutupisa nina. Artinya, walaupun di padang gurun cukup sebenarnya pemeliharaan Tuhan. Tapi adi sinen ndai arah si enda erkiteken keinginan yang menguasai, e si erbahanca bangsa e jungut-jungut. E maka nina ndai jenda ban merincuhna ia daging, jungut-jungut ia, e maka komplain ia man Musa. Lanai tek nandangi pemeliharaan Tuhan, pangan kami Mesir, Mesir mbarenda cukup je pangan, lit semangka, lit daging, lit bawang perai, cukup kerina alu gratis nina. Lang situhuna labo gratis sebab iperbudak kalak nge ia i ja. Tapi em erkiteken kerincuhen ndai si menguasai ia. E maka kai si terjadi? E maka ituriken Musa me kerincuhen bangsa enda man Tuhan. E maka i bas ayat 31 ndai ituriken i jenda, ibereken Tuhan me daging ndai man bangsa Israel. Jenari ibahan Tuhan me angin rembus, ibaba angin e leto i lawit nari ergun-gun seh 1 meter ganjangna i babo taneh. Jadi jenda Tuhan nikapken kai ndai si iinginken kalak Israel ndai. Ia menginginkan daging, e maka ibahan Tuhan angin rembus. Janah disidah bas Masmur pe megati ngituriken angin e merupakan suruh-suruhen Tuhan. E maka ban isuruh Tuhan ibabana ndai leto ndai, e maka ganjangna seh 1 meter i babo taneh e, me melala kal e. Adi bas bahasa Indonesia ikatakenna gedangna leto ndai seh sada wari perdalanen nina, piga kilometer, aduh, adi jenda piga-piga kilometer nina. E maka i bas mpepulungsa pe butuh ia waktu 2 wari 1 berngi, gedang-gedang wari, gedang-gedang berngi, gedang-gedang wari ka nina. Jadi lit je 2 wari 1 berngi ia mpepulung leto ndai. Adi siidah bangsa Israel enda ndai, kai nina ndai jenda, i bas ia mpepulungsa ndai, la lit sekalak pe si pepulungna kurang 1.000 kilo nina. Jadi, lebih kurangna la lit si kurang 1 ton si pepulungna, me enggo seh kal buena daging ndai. Ndiga piga wari nge kak nungkurikenca 1 ton sekalak pepulungsa. Ierapkenna sekelewet inganna erkemah guna engkerahkenca nina. Tapi tupung melala denga daging si man panganna, merawa Tuhan man bangsa e, ipeturahna pinakit engkenai nterem jelma i tengah-tengah bangsa e. Ertina siidah i jenda lit biak rangap i jenda. La asa cukupna, padahal adi sioge kari ayat sebelumna, tupung Tuhan erpadan maka iberekenna me kari daging, katakenna nge man Musa maka 1 bulan kari iberekenna daging e. Tapi ban biarna bangsa ndai, e maka ipepulungna seh 1 ton sekalak jelma. Sibayangken kak du 1 ton sekalak jelma daging ndai, me enggo me kari macik nari nge. E maka arah enda banci kita erlajar, la kepeken baba kejuah-juahen biak bangsa Israel enda ndai. Engkai maka la mejuah-juah? Si pemena lebe ia kurang percaya akan pemeliharan Tuhan. Padahal nyata kal pemeliharan Tuhan e, tapi tidak percaya. Enggo me kak ndu iarak-arak Tuhan ia seh ku Deleng Sinai. Iberekenna manna man bana, iberekenna tiang awan. Tapi e pe kurang denga lalap iakapna, e maka kerincuhenna ndai lalap si menguasaisa. Kepeken adi kerincuhen si menguasai dirinta, ndigan pe labo mejuah-juah siakap. E maka la pernah merasa bersyukur, tidak pernah merasa puas karena orientasi kita kepada keinginan. Sebab kai? Keinginan akan tetap tidak terpenuhi. Adi enggo dung ka merincuh ia man daging ndai, ke depanna kari lit denga kang jungut-jungutna, nen lagi ia. Berarti la puas-puas adi keinginan enda ndai. E maka la ia ngenen uga Tuhan telah memelihara hidupnya. Manna gia si ibereken Tuhan adi terpelihara nge hidupna sepanjang perjalanan i padang gurun. Tapi la ia fokus man pemeliharaan Tuhan. Jadi wari si sendah, tema tabiat si maba kejuah-juahen, maka mejuah-juah kita. Amin pe bas padang gurun sekali pe, kepeken perlu fokus kepada pemeliharaan Tuhan. E, melala kalak si sangana sakit, lit pinakit mekelek i bas ia, em ibaratken padang gurun ndai. Melala i bas ia genduari i bas situasi si la bagi ukur. Tapi ketika kita fokus man pemeliharaan Tuhan, dame bas pusuhta. E maka langa bo tentun kari lebih meriahen ukur si bas padang gurun ras si bas la padang gurun, bas sampuren pe deba dah kam lit kang kata kalak Karo, muas teruh sampuren nina. Banci bas teruh sampuren ndai pe la mejuah-juah. E buktina, bangsa Israel ndai i bas tersehi kai si iarapkenna ndai pe, e justru baba petaka man bana. E maka di sinen arah si enda, pertama lebe maka kita mejuah-juah, kepeken harus menggantungken dirinta man si mereken kegeluhen e man banta. Adi sinen nde invokasionta, Tuhan kap si nepa kita. E maka i bas Ia nepa kita, icukupkenNa kerina kebutuhenta. BerekenNa sinuan-sinuan, berekenNa ka buah bas sinuan-sinuanna ndai gelah banci ka turah sinuan, nina. Jadi i jenda banci siidah pemeliharaan Tuhan itu cukup. Kenapa kita ragukan? Engkai maka ragu nandangi pemeliharaan Tuhan? Karena kurang kepercayaan kepada Tuhan. E maka di siidah bangsa Israel enda ndai, ate Tuhan pe mpedarat ia i bas perbudaken nari, gelah reh mejuah-juahna ia i bas taneh Kanaan. Tapi amin bage pe, bangsa enda lalap berpikiran negatif. E maka Tuhan e, labo atena kita selamat, ibunuhna atena kita, la kita iberena pangan. Jadi lit lalap komplain je. Jadi ketika kita selalu berpikiran negatif, labo e maba kejuah-juahen man banta. Tapi ketika kita selalu berpikir positif, e maka kita mejuah-juah. E maka adi tole ndai siidah i bas ingan enda ndai, adi sinen ndai bangsa Israel enda, la seh sura-surana kepeken maba bene man bana erkiteken la meteh angkar ndai. E maka tidak selamanya tercapai keinginan kita maba kejuah-juahen man banta, langa tentu e. Buktina bangsa Israel seh sura-surana, merat ia daging. La sitik daging ndai, seh 1 ton sekalak jelma. Tapi e maba ia bene, sebab kai? La meteh angkar. E merangap ningen e. E maka kalak pe si la meteh angkar, engkai maka kalak si la meteh angkar? Karena dia tidak percayakan pemeliharaan Tuhan. Enggo kataken Tuhan, "Sebulan kari kubereken man bandu daging," nina. Tapi bangsa e, la ka bo ia tek e maka 1 ton ka pepulungna. Megati pe melala genduari jelma merasa tidak cukup lah, e maka rangap, e maka nterem kalak korupsi me bage. Sebab kai? La meteh angkar ndai, kepeken e lo maba kejuah-juahen. Labo maba kemalemen ate, la maba kedamen. E maka adi ateta mejuah-juah, kepeken harus ngataken bujur asa si lit e. Kai kin kak ndu perluna pangan ndai? Me tujunna gelah nggeluh nge. Tapi megati kalak hidup untuk makan, bukan makan untuk hidup. E maka bangsa Israel ndai guna man saja pangan ca rusur si man tangkelenna. E maka sendah merincuh ka ia daging, pagi la lit ka kai, jungut-jungut ka. E maka kepeken kita untuk cukup untuk menjalankan kehidupan kita kepeken man enda ndai. E maka asal bereken Tuhan kecukupen man banta, kai nari nge kebiarenta? Adi pemeliharaan Tuhan e cukup nge. E maka adi siidah tole kai ndai si lit i bas ogenta pe, kepeken kalak si enggo tek man Tuhan, mempercayakan hidupnya kepada Tuhan, em nggeluh si mbaru. Adi enggo nggeluh si mbaru, lanai sura-sura si engkuasai ia, tapi ngasup ia engkuasai sura-surana. E maka lit i bas ia nggeluh biak-biak terang nina ndai jenda. Geluhna erpalasken keleng ate Kristus, bagi Kristus enggo engkelengi kita dingen ngendesken kesahna gunata. Jadi adi enggo dem keleng ate bas pusuh e, em biak geluh i bas terang, lanai lit rembak-embak, lanai lit elem-elem, lanai lit menuntut. Adi bangsa Israel ndai nuntut gedang-gedang wari, seh pe tuntuten ndai labo ka erbanca malem atena. Kepeken biak nuntut enda pe lo maba kejuah-juahen, nendulah pagi. Kita pe sipergermetkenlah bas geluhta. Adi mbue kita nuntut, malem nge ateta tah lang. Karena tidak semua tuntutan kita terpenuhi. Janah banci ka seh pe tuntutenta, bagi kata kalak Karo bage, seh sura-sura turah si nanggel. Bangsa Israel ndai e maba ia mate kai, ban seh sura-surana. Lanai tehna angkar, e maka merawa Tuhan, ban kai rangapna ndai. Kepeken kalak si la nggeluh i bas terang makana bagenda biakna. Lit biak erlua-lua, erlagu la mehuli, merangap. Adi banci belasken pe ola nina ndai adi Paulus man perpulungen Epesus. Sebab enda biak anak-anak terang. Adi enggo lit kita ngasup engkuasai dirinta, pasti gini enggo malem ateta, em tandana enggo mejuah-juah. Janah i jenda pe ndai katakenna merangap e bali nge ras nembah berhala. Erkiteken kai? Kita mempertuhankan keinginan kita. Keinginan kita yang menjadi utama. Kalak si bage labo ndat bagin i bas Kinirajan Dibata nina. Janah adi sipergermetken pe, adi lit biak merangap man banta, la pedah ndauh-ndauh, merangap pangan lah gia, dah kam lo maba kejuah-juahen. Pasti nge peturah pinakit. E maka bagi kataken i bas Bilangen ndai, adi merangap enda ndai, e menggali kuburan untuk diri sendiri. Pe sebab kai? E akan menturah pinakit, merangap kal kita nandangi pangan-pangan. Uga pe turah nge pinakit, adi genduari dah kam buen nge gara-gara kerangapenta maka turah pinakitta. E lanai meteh angkar. E maka i bas minggu kesehatan enda mari sijaga kesehatan. Kesehatan kai lebe si perluna kal? Kesehatan kinitekenta. Adi enggo sehat kinitekenta, enggo ngasup kita ngkuasai dirinta. Adi enggo ngasup kita ngkuasai dirinta, lanai sura-suranta si menguasai kita. E maka amin pe kita bas padang gurun, malem ateta. Sebab kai? Pemeliharaan Tuhan e cukup. E maka i bas masa-masa pandemi enda pe, ibarat pandemi enda me padang gurunta genduari. Labo enda si ngolangi kita mejuah-juah ermalem ate, adi yakinlah kita pemeliharaan Tuhan. Buktina, Mulai bulan 3 kita enggo masuk ku bas pandemi. Seh enda enggo bulan November. Tapi tetap denga banci berjalan kehidupan kita. Mungkin keadaan perekonomian tapi gundari agak seret nge. Tapi masih berjalan hidupta. Engkai ka ndu la kita ku je fokus ku bas pemeliharaan Tuhan ndai. Fokus kita rusur, ih lanai bias sene, gua nari ndaramisa, gua me kari kesehatanku. Ku pergumulen e rusur fokusta e maka bagi bangsa Israel ndai, mpeturah jungut-jungut. Tapi ketika kita fokus man pemeliharaan Tuhan, mpeturah rasa bersyukur. Adi enggo ngasup bersyukur, pasti mejuah-juah. E maka i bas minggu kesehatan enda ateta mejuah-juah kerina. Ola kita mbiar bas padang gurun pe, lit tiang api, lit tiang embun, lit manna, leto pe lit ka, ola leto erbanca kita bene. Tapi i bas manna ndai pe erkiteken bersyukur kita, mampu kita tetap menjalani hidupta. E maka mari sijaga kesehatenta i tengah-tengah padang gurun si genduari. Bangsa Israel 39 tahun mengembara di padang gurun, tapi tetap berjalan kehidupan. Karena apa? Pemeliharaan Tuhan. Amin pe situhuna bangsa e jungut-jungut, tapi keleng tetap ate Tuhan. E maka kita pe keleng ate Tuhan. Maka mari kita fokus man pemeliharaan Tuhan. Peturahlah biak-biak si maba kejuah-juahen. Adi sieteh nge bagi biak bangsa Israel ndai la banna mejuah-juah, beneken e. Nggeluhlah sebalikna bagi biak bangsa enda ndai, gelah alu bage malem ateta seh kita ku bas tanah perjanjian. Adi bangsa Israel si ngasup bersyukur ndai pe, si positif lalap berpikirna, lit dua. Kaleb ras Josua, ia berpikir positif lah, seh ia ku Kanaan. Kita pe pasti bage. Maka tek kita enda kita kerina perayakenta gelah mejuah-juah, selamat mejuah-juah, maka kita mejuah-juah, enggo sieteh resepna. La mesera ndalankenca, tapi megati keinginan ndai lebih besar daripada penguasaan diri. E maka genduari enda me iarapken man banta, mari sikuasai dirinta, gelah ola keinginenta si berkuasa, sebab keinginan tidak akan pernah terpenuhi kerinana. Amin, ras kita ertoto. KataNdu enggo idengkehken kami, Tuhan, pegegehi pengasup kami makekenca, gelah ipebelin kami biak si maba kejuah-juahen man kami. Tetap kami berpengharapan man Tuhan, sumber kehidupan kami, ras si tetap memelihara kehidupan kami, ku je min igantungken kami kegeluhen kami, gelah ola jungut-jungut kami lebih mbelin, gelah amin pe i bas padang gurun tetap malem ate kami. Pengarapen kami ku Kam saja ngenca. Pegegehi pengasup kami ndalankenca i bas geluh kami, gelah alu bage mejuah-juah kami i bas mentasi wari-wari kegeluhen kami. Enda pengarapen kami, bas Kristus Yesus kami ertoto. Amin. Marilah siakuken kinitekenta raduken kerina kalak si tek i bas kerina ingan ras paksa i doni enda, ninta dage sekalak-sekalak, "Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Sepaksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Iherta ngendesken persembahen rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 420, si endeken kari ayat 1 ras si peduaken. kerna persembahen ras syafatta, mari ras kita ertoto. Igejapken kami tuhu-tuhu, o Tuhan, maka pasu-pasuNdu la erngadi-ngadi maler i bas geluh kami. Ermengkah ate kami arah persembahen si enggo ipepulung kami. AlokenNdu persembahen enda bagi bau si merim bagi si ngena akapNdu, dingen ajarindu gerejaNdu makekenca sentudu ras peratenNdu. Si tading i bas kami pe tetap ijujuri Tuhan, gelah ngasup kami makekenca alu bijaksana i bas ncukupi kerina keperlun geluh kami, bage pe i bas ndahiken dahi-dahin kiniulin, gelah arah kerina kiniliten kami tetap terpuji, termulia Kam selaku si Madasa. Ertoto kami, Tuhan, nandangi perdalanen gerejaNdu, terkhusus GBKP Klasis Medan Kampung Lalang. Kam tetap si masu-masu Klasis Medan Kampung Lalang, gelah tetap ngasup ncidahken sinalsal kemulian Tuhan, jadi pasu-pasu man sekelewet kami. Ertoto kami nandangi BPMK kami. Tuhan si masu-masu BPMK, si tetap mereken kepentaren kebijaksanan man bana, lako ngasup ngaturken perdalanen klasis enda bagi si ngena ate Tuhan saja. Bage pe ertoto kami nandangi kerina BPMR seklasis Medan Kampung Lalang enda pe. Tuhan ka si masu-masusa, gelah ngasup ia ndahiken dahin badan pengurus majelis runggun i bas runggunna sekalak-sekalak alu bijaksana, gelah arah kehadiren BPMR pe reh ulina perdalanen pelayanen si lit i bas runggun-runggun seklasis Medan Kampung Lalang enda. Bage pe nandangi kerina serayanNdu, subuk pandita, pertua, diaken, emeritus, si ngelai i klasis Medan Kampung Lalang enda, Kam tetap mbereken semangat ukur si ergiah-giah i bas ndahiken dahin pelayanen i bas masa-masa pandemi enda, gelah ola pandemi enda meredupken semangat pelayanen kami, justru pandemi enda lebih mbereken semangat jadi motivasi pe man kami selaku serayanNdu, gelah lebih ka mbereken si terbaik i bas pelayanen, i bas runggun kami sekalak-sekalak. Ertoto pe kami, Tuhan, nandangi kerina ngawani perpulungen Tuhan sebelang-belang klasis Medan Kampung Lalang enda. Pasu-pasuNdu kerina, Tuhan, bereken kesehaten kejuah-juahen. Pasu-pasuNdu pendahin ras pencarin kami. Maler tetap pasu-pasu Tuhan arah rejeki si simpar, si erbahanca tetap tercukupi kerina keperlun-keperlun kegeluhen kami. Jabu-jabu kami tetap ersada arih, ersada ukur. Kekelengen kami si langa jumpa tuah tengah-tengah jabuna kuhindu alu tuah dilaki, tuah diberu. Bage pe anak-anak kami si kitik lampas mbelin, si bas persekolahen ras perkuliahen pe tetap semangat, amin pe erlajar harus secara online, tapi la erbanca ia jenuh, tetap semangat ia i bas menimba ilmu, gelah banci ka dat kena prestasi si terbaik. Bage pe nandangi orang tua kami si enggo lanjut usiana pe, tetap tegu-tegundu ia i bas mentasi wari-wari kinituan dagingna. Amin pe secara medis kekelengen kami enda rentan terhadap paparen virus, tapi erkiteken kiniteken si paguh, semangat si luar biasa si erbahanca tetap meningkat imunitasna, maka tetap ia semangat i bas ndalani wari-wari kinituan dagingna, tetap ia ngasup jadi penggurun pe nandangi kami si nguda denga. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi anak-anakNdu si ndarami pendahin pe paksa genduari enda, tek kami Tuhan si nikapken pendahin man bana sue ras gegeh kengasupen si lit i bas ia. Kerina pergumulen kegeluhen kami tangkas man baNdu seh ku bas pusuh kami si mbagesna. Tuhan si mbereken serpang pulah man kami kerina. Bangsa ras negara kami pe Tuhan si masu-masusa. Bereken kejuah-juahen, kepentaren, kengasupen nandangi pemerintahen kami i bas ngaturken rakyat si rulo enda, terlebih-lebih i bas menangani pandemi COVID-19 enda pe. Erkiteken kepentaren si rehna i bas ia nari, ngasup ia mbereken kebijaken-kebijaken si tuhu-tuhu maba kejuah-juahen nandangi kerina rakyat si rulo enda. Bage pe nandangi kerina masyarakat, Indonesia enda pe Tuhan Kam si masu-masusa, gelah patuh ka nandangi protokoler kesehatan si enggo ibahan pemerintahan kami, gelah alu bage paparen virus enda pe banci ka iberhentiken. Terlebih-lebih enggo ibegi kami beritana pe, enggo itemuken antivirus enda, enggo itemuken vaksinna. Mari Tuhan si masu-masusa, gelah tuhu-tuhu enda banci jadi alat Tuhan guna mengatasi kerna pandemi enda, gelah pandemi enda segera berakhir, alu bage banci ka ilakoken kami aktivitas kegeluhen kami bagi biasana. Kerina kekelengen kami si genduari terpapar virus COVID-19 enda pe, bereken man bana semangat ukur si ergiah-giah, gelah alu bage banci italukenna kuasa virus si lit i bas daging kulana. Bage pe nandangi kerina tim medis si genduari sangana berjuang bekerja keras, Kam tetap mereken semangat ukur si ergiah-giah, gelah tetap megegeh dingen megenggeng ia i bas ndahiken dahin pelayanen, sebab ia tek kami sebagai alat Tuhan guna nehken kesembuhen nandangi kerina kekelengen kami si terpapar. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi kerina senina turang kami si kurang kesehatenna i bas paksa enda pe. Dudurken tanNdu si melias, angkatken pinakit si erdenden i bas daging kulana, terlebih-lebih Kam si mpelimbarui pusuh peratenna, gelah amin pe daging reh burukna adi ukur reh mbaruna e kepeken biak kejuah-juahen si maba kemalemen ate i bas kegeluhenna. E maka iendesken kami kerina kegeluhen kami ku bas tan Tuhan, tek kami adi nggeluh kami i bas tuntunen Tuhan, ibaba Tuhan kami ku bas taneh perjanjian si maba kami dem i bas kemalemen ate. Enda me toto pengarapen kami bas Kristus Yesus kami ertoto. Amin. Rende ka kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 413 si endeken kari ayat 1 ras 3. Awali perpulungenndu, Tuhan, i bas ndalani geluh, i bas geluh susah tapi senang, subuk ngalon tah mere. Teguh perpulungenndu, Tuhan, jagai i bas tanNdu. Babai ku bas lau maler si teneng, bas dalin kiniteken. Sampat perpulungenndu, o Tuhan, gejap keleng atendu. Petetap ukur anakndu, Tuhan, cikep teguh padanndu. La lit ingan malem si deban, adi la ras Kam, Tuhan. Padanndu kap gelemenku, Tuhan, gelah aku terkelin. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus man banta ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Alokenlah pemasu-masun i dur Dibata nari. Dibata si enggo ndilo kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, Ia me si njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia me si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Amin, amin, amin. Selamat wari Minggu mejuah-juah man banta kerina.